Beth yw cynhaliaeth plant? Mae cynhaliaeth plant yn gymorth ariannol i helpu gyda chostau byw plentyn pan fydd rieni wedi ei gwahanu neu byth gyda'i gilydd. Pwy sy'n ei gael? O ble? Mae cynhaliaeth plant yn gymorth ariannol y mae rhiant heb brif ofal dros y plentyn yn darparu riant arall. Opsiynau cynhaliaeth. Gall rieni gytuno ar gynhaliaeth plant yn breifat neu ddefnyddio'r gwasanaeth cynhaliaeth plant, gwasanaeth ar-lein syml a hygyrch. Mae llawer o rieni yn gwneud cais a'n rheoli eu hachos ar-lein gan ddefnyddio'r gwasanaethau digidol. Beth all y gwasanaeth cynhaliaeth plant ei gynnig? Gall y gwasanaeth cynhaliaeth plant gyfrifo taliadau, ei casglu, ceisio dod o hyd i riant arall a chymryd camau os nad yw riant arall yn talu. Mae'r gwasanaeth ar gael i bawb waeth beth yw statws cyflogaeth y naill riant neu'r llall. Preifatrwydd. Gallwch ddefnyddio'r gwasanaeth cynhaliaeth plant os ydych chi eisiau cadw'ch lleoliad a'ch manylion personol yn breifat. Effaith ar fudd-daliadau. Ni fydd taliadau cynhaliaeth plant a wneir i chi yn effeithio ar unrhyw fudd-daliadau DWP rydych yn ei dderbyn. Ewch ar-lein i gael mwy o wybodaeth ac i drefnu cynhaliaeth plant.